Yokuba zonke iingxaki zakho uthi ukushiya kancinci. Yeyi. Ixesha lokuba sicingacinga ke neentliziyo zethu. Ewe, bantabam. Lokuba sibize uThixo. Yeyi. Abe phakathi kwethu. Ewe. Simve ephefumlela kule ndawo sikuyo. Ewe, iinto zininzi, kungenzeka uba bakhona abangekhoyo apha. Ngelinye ixesha bakhona Ewe, akaxhego. Ngelinye ixesha bakhona abanye abakule ndawo, kodwa iintliziyo zabo zibe zingekho. Ngoku lelo xesha lokuba sicengacenganeni noThixo. Kuthiwa ke bawunondonga la maculo akathiwa uculwa, uqonde nawe iingxaki zakho ziphelile. Ah, Nkosi yam. Ukwazi ukuthi, "Thixo, ndilapha ngoku, mandikuve." Ukuze Xa la mantombazana Hayi, mntana. Yeyi. siyaqonda uba nishiye iingxaki zethu. Yeyi. Nathi masinomamela le mfeketho yala mantombazana, kodwa ekugqibeleni ayiyonanga imfeketho. Ayiyonanga. Inokwenzeka ngokungena kwakho apha ikhona into eza kwehla emagxeni akho, noba ngabana ibiyintoni na. Ekukhuleni kwethu, uthi usakhula already sewunawo umthwalo. Eminye ke imithwalo, imithwalo esidibana nayo endleleni, yimithwalo esiyithala from ebazalini bethu. Kusengenzeka ngelinye ixesha umthwalo nawo ayingomthwalo wakho exactly. Sinabantwana engayingabo abantwana bethu, but because of uThixo ngelinye ixesha uye akhombe athi, "Masikhomba, you can do this." Ah, Nkosi yam. Ukhona umthwalo othi nawe xa ujongile uthi, "Kodwa Thixo, lo ayingumthwalo wam," kodwa uthi, "Izani nonke nina nisindwayo, mna ndiyaninika ntoni? Ukuphumla." Indlela esiyihambayo yindlela enzima. Uthi nokuhamba umntu ungamenzanga nto, uthi wokuthi gqi athi, "Owu, nanko lo." Yes, awungowakhe, ungokaThixo. Usengaba ngulo kuye, but uThixo ngowakhe. Ebusweni bakhe namhlanje ndifuna ukuthi nje noba yingxaki engakanani na esindayo, Nazi kodwa isifo, wazi madoda. ntonye uba uThixo is enough. Hey. God is enough. Namhlanje sithi God is enough. Hey. Because kaloku kuyo yonke into eyenzekayo, angeke thina sithi sizokwazi into emele senze kuqala, efuna sithi, "Thixo, ngoku sizakuthi," ngoba kaloku ayikho into esingayenza ngaphandle koThixo, ngoba kaloku God is enough. Uba mos ndikhumbula kahle mos ngomhlo wodwa, thina singamantombazana sinala attitude yokuthi umfana xa esithi hi, sowuqonda uzokweshela, ufuna inamba. Amantombazana mos ithe mayihleli mos phaa equleni, uthi, "Ndicela uphakamisele," yafika la attitude yokuthi andinabudlelwane. Uthi noThixo apha ichaza khona ekugqibeleni, uthi ubusazi uba ngubani lo upha amanzi. Yeyi, ntombi equleni mntanasekhaya. Hayi man. Hey! Sikuvuselelo yentombi. Kusentombi isikamhlati kama. Sisemawawa. Sister Mawawa. Hey! Xhego. Sister Mawawa. Sinike. Ah, hayi awana drink etafuleni. Uzawuva wena. Ubomi. Ngoku manthi ke ndishiya apha kuni ke nithi God is enough. Intlanga etafuleni. Yho. Wothunywa ngamantombazana. Yazi ke mna andikwazi ukuthetha Hey! ngenxa yoba ndisebhantini. Sebhantini. Vela ngaphambili ebhantini. Qala undiva nithetha namhlanje. Vela sikubona. Kaloku God is enough. Ah, jojonga kootata sisi. Amantombazana uthi God is enough. Hambani uba bendihamba nala mantombazana bendizawuthi noba izinto ziyatshintsha endleleni, kodwa simane sisithi singala mantombazana, God is enough. Noba ziyehla izinto, kodwa sithi God is enough. Awu Nkosi yam. Ngoba amantombazana rhutshulu, akho nto endizawuyenza, kuba kaloku kuthiwe ndithi praise and worship, kuthiwa masimeme umoya kaThixo. Awu, Kaloku thina singabantu abathwasayo. Tamam. Umoya kaThixo usondele ebantwini, funeke siwumele. Ngoko ke sisondeza umntu kanko moya kaThixo. Mantombazana, what is enough? Kwiinkxalabo esidibana nazo. Nkosi yam. Ah, Moya weNgcwele. Ah, Zulu eliphakamileyo. Hey, Nkosi. Moya weNgcwele. Awu Nkosi. Kufakeka kwengqondo. Uxinizelo lwengqondo. Ngobanele ngoku. Uthi ngokuza kwakho apha konke kwenzekile. Ngoba kaloku akaxakwanga. Akwazi bonakisa mos kuloo nto ubonga. Kungekho ndlela. Kungekho ndlela, kungekho ndlela. Kungekho ndlela. Utshaba ngasemva nalo ulwandle. Ayikho indlela. Lusizi utshaba ngemva indlela ayikho. Entolongweni badumisa nabevula ingoma yonke esikhona uThixo siyazibonakalisa zaqhawuka iinto zentolongo kuthiwa lithemba nokholo. Ayikho enye into mntanasekhaya. Xa uthemba ukholo makuyenzeka. Khumbula. Yenzeka. Thambo lenyoka elihlaba bamzondayo. Ndithandaza ndiquphe etempileni kaThixo. Hey! Ndimcela ndandiyivesi endandazi ubani yayisisiphilise Nkosi. Siqule igama lakhe. Ah, Nkosi yam. Veki neveki ndifike nditshayele. Ndingafiki ndithi Thixo ndiphulaphule Thixo. Abasikelele ubasikelele. Nangoku uza kusikela nawe iminyaka ungasebenzi. Zonke izinto ziyavaleka xa uthi uvuleka ngapha valeka ngapha. Kodwa unguThixo nenyaniso. Zizagqibeke zonke ukutshabala komntu. Abesahleli. Futhi izinto zomzuzwane ezi sinazo qhayisa ngazo. Kodwa ungasaqhayisi nganto ngengonto Unqamlezo. ovayo. Wayeva khokho sava nathi. Ngemithandazo yoomakhulu bethu. Hey! Ngoku siyakwazi ukuphakama. Ngemithandazo yabantu abasekhoyo besifemini zethu. Siyakwazi ukuphakama ngoku. SiyiThixo zibonakalise empilweni zethu. Yho! Ekuguleni komphefumlo kwenyama nomzimba athethe ngaphakathi kuwo amvusele isazela ukuthi injongo yakuba ukuba sibe khona emhlabeni kuba simkhonze uthi injongo yakuba masenze ngolo hlobo sasibizile ngalo. Thixo wenyaniso nganenxaba engasoze iphele. Oh Baba ndiyabonga. Oh Baba Ndiyabonga. Masibulele ubawo ebesiboleke ixesha. Hayi, Noko ngoku ndiyathemba mafawunda nendlu yakho. Hey. Qafu qafu nyhani namhlanje. Siyabulela. Sikwazile ukucengacengana noThixo. Yes, bantwana bam. Walungisa iintliziyo zethu sonke saba kule ndawo kumele ukuba sibe kuyo. Yes. Ngoku ifocus izawuba lapho sazi uba sizothini na. Yes. Yes, isikhomorish. Uvile. Hey.